Bia mwana barikia magaseti asiribaga mwatunyoreire naende gukwana gochiasa abantu baitu bagusi igoro ya siasa igenderete gusi amo na amagenderero na mang'ana ndi awao itangania marita nenkoro kwa Bernard Nyamwaro na ndo mu director o Juhudi Africa ase department ya communications wono iwandete kuira ribageri kogikeria egekoro gia koregete igoro aria musochi monaka na beire nkomureka omusike Simbarati asemetie nyikianda yaetire komuboria nyare gokorera abantu buya amagenderero naende ko bareta amo korwa saba jumbe omusenete women rep amo naba MCA erinde babwatane kokora amagendero gusi igobono igoro asengencheri nganerio nabeire ngokwana gochiase Simba komuboria areta bagambi baonsiamo igoro nabetoyo mobo kogendaria Monarch Hotel asogo tegerera buna omo member omoya otagete gosoa UDA igere no moichano egona sangetie abajumbe zaidi ya 5 rika bagokwanera igoro ya ng'aki barosetio moroberio bwoko register abantu goche chama ya UDA bagaonchoro moroberio yo bakayokora koba ekeoreri yoko iraneria na koraga omugabana Simbarati oyo tarikisi ogakare China igo teribuya naende tengogeti ekiagera omweshimiwa senator no mweshimiwa tusigete naende nganjete naende ngoire limbu ya mwana asogocha se omukutano uria ekiagera ali nsobo gotatigati yarenge buya korengana nebirengereri byane kisiasa korora omosike Dr. Dan Manduku omojumbe onyalibali masaba ekara koru Nairobi oru nyalibali masaba oeta nyalibali chache ochambaka oeta bosongo ogenda mbaka Monarch nga igabwate tie zairi janda amoe deni yaye. That is absolute rhetoric naende ngotebanga ngonye bebangire kori chikura. It is too early okwanera ngane kwenda chite korigia edeni yaye gotera zairi janda no anye no mwana okerazibere oise ko mubori na bagote ingo no buriri igo ngotebanga emeroberio UDA bwate ya 2027 na nyero chigoro naende emeroberio yo teri asobu yabwo mugusi ngonye ndiriyarenga asobu yabwo mugusi woniga UDA eyure ruling party ya this country igebwanete korwo mwarekeo bwa ng'aki ebwanete gokora amagenderero gusi ntwaro musike president njaja gusi virtually egenta ruete ne para ruete eyemo eyo tarachaka kitutu chache north igo kende nkeyo twanyoreta asogocha kwaye previously ni kisi so it defeats logic ekero korora abantu ba UDA bakoimukania abajumbe bonsipi barangiria omojumbe bande ba ODM bachicha bachaka korama omugabano kisi ekero babwanirete korosie platform gose egeikaro gyo korangeria omugabano oyo bamotebinga omugabana twarigereirie ebintu ogokora gusi mbiri bironge bone go twarorire ng'ambuya torangeria omukutano nayo ikaransega erinde tubwatia mang'ana ya kwabeire gogokora na mang'ana ndogokora mabe wetania korosia political party forum ere disguised gose bekirenga na ekwerende ngana abantu bagochia ko register banza koembora na gosusura omugabana oyo tayo amahene naya korugoro ekona imogete asengencho ndagete nga tokore siasa ere yo machoko siasa ere yo boronge yekene abantu bari bonse igo babangete Dr. Manduku ase birengereri byane igabangete ngogocha kwa yegaria nabaruoyo mobo bwogochigo defect aso UDA agende koriye kero kyobo governor 2022 so a meeting ya igoro tindo chibantu bako ba registered gwetania ekero kwarego sabu no mogeni oli ikerie tari yao buna procedure ende yons
ase mokutano onde bwensi ogoswa igo nkoboria barai baito ase obwororo iga ing'a igo bachoretwe abajumbe bonsi ase okoreta amagenderero gusii eria kabere ng'onye Simba Arati oyo nkosusurana kwembora kera rituko basinyetwe korosia process na barabu yoko mwembora mbare gotumeke enchereria bagende gokwanera omonto amang'ana otaiyo Kenya giga naende eritari erenchera bare korigia komoikeria amang'ana ayo ekiagera omogabana n'omonto omonene moseneta n'omonto omonene n'abachumbe n'abanto abanene ebare korosia omokutano obene barangeria omogabana bamateinga omogabana gusii kwairire bobe bono torengeretie oyekore iga gose barosia omokutano obene barangerie bakomosike kibagendi barangeria abasike bonsi pi bagusii abajumbe batebe ng'a rero gotetegete gosusura na gotebia omogabana Simba Arati omwerekeo omoborire kobua korangeria omokutano bwe obachire osensemekire ng'a n'abanto bagenderete kochora abantu na korika abantu gochia ase kiombe bamanya koirana otebia omogabana gose gosomera omonto okoruka omogabana oyio otai ande ngoteba iga gusii is of age yaani twaikire ngaki totagete amagenderero barabu abajumba aba ondo okwanire amamocho babwate ase chiconstituency chiabo ng'onye onde tarakwana amamocho babwate ase chiconstituency chiabo ine nkoboria abajumba aba igo barabaikiranu ase siasa yabo n'amagenderero bakorete 100% naende nkobori iga omosike senator thank you ase eng'encho yogocha co-host abantu baito ondate koigiraneria na gotebiga the national government ekera maguta are shilingi 200 198 yenye shilingi 200 UDA igo yabwenerete igoro gototebia igoro ya emekakati eserikali ya UDA begete etotebie emeroberio UDA begete asogoserio obotaka ime ya Gusii tari gocha gototebia igoro ya ng'aki Simba Arati atarakoreke ng'aki Simba Arati atarakorakeria ng'aki Simba Arati akarasegete rikaba gototebi ng'a echama ya UDA igo twachire Kisii igebwate amagenderero akobwatia erimeria kabereria gatatu igo gotukubagikeria inche nyamwaro nkubagikeria ng'a omoroberio ori babwate igoro omoroberio bwobobe bwebirengereria ebibe byogotaka gosaria obwamate bwabagusii amo n'abachumbe bande ekiagera anga mbarete abachumbe bari bande bonsi erinde bateba amang'ana aya erio moerio ngosorora omosike okorokwa Zairi Janda ng'onye kiombe kia UDA yachira ase okobwatania abakenya n'abagusii erinde tonyora amagenderero ayu totarochi na ayu totarochi gose nabororo ekero omogabana former governor achieta ase omokutano omogabana James Ongwae obeire member ya UDA live no mheshimiwa former women rep Janet Ongera tiyarenge buya ase omokutano oria omonto okorokwa Zairi Janda omochumba onyari bari chache koimoka koraga emember yabo ng'a bono omanyete UDA nebwata abanyene bono mobwenerete gocha ng'ora kerige gotworoki ng'a agenda ayenda y'abantu aba ba UDA terindonge noyene nake ekiagera mbagwanse gosomerana members babo ase bare neria kabere nkoboria mheshimiwa Janda no momuromoke oeguchikura akorera abanyari bari ba church nabwenderete gotwara masikani gochia omogabana orengo ororo James Ongwae tari ase ogoteba ng'a ache ng'ora ng'a abanyene mbaro bono onye abanyene abwo baro ninki barenge gotorangereri gochio bachigotoregister etokogenda otochikoba emebwekano buna eria korosi bogirango erio moerio ngosaba abantu baito ba Gusii ing'akere constituency bono moimoke na koboria abajumbe baito batokorera amagenderero nabo igo no omogabana Kisii nkomobori ng'a bono kwarorire ase esegi eserochi oimoke igoro tobaisa korwana esegi bwebange okorera abantu baito ekiagera kwabangeirwe korusigwa office mbuya mono.